Ketua RPD, lan Bapak Kelian Dusun. Lan para yowana sami seka truna-truni, para sekretaris lan bendahara sané dahat mustikayang. Yéning séklet, keberatan ka tiang, Pak. Sinah tiang nénten. Yéning titiang dados ketua panitia, pakrama sané Swastiastu. Suksma majeng ring Bapak Ketua lan para krama seka truna-truni. Lan tiang jagi ketua panitia. Setuju juga. Mawinan, kenapi tan bilang.